Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-Mustafa al-Mukhtar, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balabalasan o Allah giyangkoto a goro akn, loks akn, sii ko miyapamagosay niyan sa giyangkaya mapiya a kapkhagabigabi niyan. Giyoto so mababaloy a pagoloan ami sii sa Jamiatul Waqf Al-Islami, da salakaw ki Sheikh Sadiq Muhammad Uthman. Giyangkaya masasangan akn on na giya dn so di tano di kapamagosay sa giyangkaya kitab a Nurul Basairi wal Albab fi Ahkamil Ibadati wal Muamalati wal Huquqi wal Adab. Aya di sii dn discuss na manga kokoman sii ko agama tano. Miyaona miya-discuss tano so connection sii ko manga simba. Giyoto so sambayang, so kapowasa, so kapnay kadi, so kabgay sa diyakat, na miyangaosay tano oto sa giyangkoto a miyangaona. Imanto na aya pagosayn tano ron na giyangkaya mbtowan sa muamalat. Giya miyaaloy so muamalat, kakowa sa monapaat na pipikirn iran on na sii ko manga tamok. Aya kowaan iran sa monapaat na sii ko manga tamok. Tig a giyangkaya kirk sa kitab si Ibn Sa'di, giyoto so kakowaa sii ko pipasa nago kibgan sii ko inipamasa. Giyoto i mbtowan sa muamalah. Aya pipikirn iran na kakowa sa monapaat sii ko manga tamok. Aya pakaasal iyan na dodon san na manga halal ago khapakay. Ogaid na tanodan sii manga oripn o Allah, malagid ko manga morit antaa ka sii ko manga kalilid a manga taw kna ba miyamangadi, na aya di sii di makatero ago aya pthanod saya na so manga ulama. Sa giyangkaya kapkhaaloy niyan na aya pakaasal on na halal. Kagiya katawan iran so manga ibebetad a basta makasold saya na haram aya. Ba na kataya pngali tano ron amay a toos ingka oto na so di ron pakasold na aya pakaasal on na halal. Aya pakaasal on na halal. Ibarat iyan na ataya. Isa a miyaadn a miya-encounter, minitomlang a manga masala a adn a minidolas on sii ko sabaad. A giyangkoto a antonaa i kokoman o physical distancing sii ko kasambayang. Na aya miyasowa o sabaad ko pmaganad sii ko agama, a pakabgay sa manga fatwa na tig iran a bid'ah oto ka da manggolawla sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So aya miyaresulta niyan na kagiya ibebetad a patakaran o Islam a langon a miyangambebago na imbto ron na bid'ah, na miyaresulta niyan na inibetad iran on mambo oto na malo miyaribat so kiyabetad on sa giyangkoto a patakaran. Ka ino giyangkoto a pitharo a bid'ah a da miyambago sii ko masa o Rasulullah, na korek dn oto. Ogaid na tanodan ka kna ba langon-langon a miyambago sii ko masa o Rasulullah. Apiya connection sii ko simba na kna ba pkhabid'ah. Ibarat iyan, paganay ron na giyangkoto a physical distance sii ko sambayang, kanjamaah sa masgit, na aya pakaasal o kandekdeket na sunnah. Sunnah. Majority sii ko manga ulama na sunnah. Giyangkoto a pkhaaloy a istawu sufufakum wa tarasu, maana pakatitoni so pn a ndekdeket kano, miyaaloy sa hadis a di niyo bgay sa lawd a paro so shaytan o ba rkano makalangit. Korek dn oto. Ipongoyat oto o Rasulullah sa kandekdeket o manga taw sii ko sambayang. Sa kna ba aya maana oto na ba wajib. Kna ba aya maana oto na wajib. Majority sii ko manga ulama na aya tindg iran na sunnat oto. Na betad ka pn sa wajib, na makatomlang so wajib ago haram, na aya bebetad a manga patakaran o manga ulama a wajib so kandekdeket sii ko sambayang, ogaid mambo na wajib mambo so kasiyapa sii ko badan, na anda i khakowa, sa giyangkai a masa anda i khakowa so kasiyapa sii ko agama o siyapa sii ko badan. Na giya na manga ulama a dapat a di sii di makandiscuss, kna ba kagiya miyakapangadi so taw na pisoldan iyan, miyaresulta na di makatero sa pkharibat. Ba di, majority sii ko manga ulama na sunnat oto. So kasosonat iyan na miyaadn so, adn a ipkhalk opama ka ba aya makorik, na pnanggilaan, aya miyatharo o manga doktor a kapnanggilai ron na physical distancing. Na apiya sii ko sambayang, physical distancing. Na aya taman da ka makakowa sii ko sunnah ko majority sii ko manga ulama, minibagak ka so sunnah na kna ba ka kiyaharami. So kna ba pn oto bid'ah ka opama ka langon a connection sii ko simba na piyakabid'ah nga, na mapakabid'ah nga so kaspag bang sa mic. Ka so Rasulullah na khapakay man sii ko masa niyan, na ko masa niyan na miyangbal siran sa bogoyong, na ron miyagbang so manga pagbang o Rasulullah, da oto manggolawla. Opama ka pakabidaan ka na da sii ko sabot akn on ko batiya akn ko kitab na da pn miyatharo ba so pagbang na ba sii miyagbang sii ko sold a masgit, ka aya dn a kalilid na adn a pndopoan iyan a maporo na ron pagbang na imanto na aya dn a kalilid ko manga pagbang tano na sii sa sold a masgit. Aya bo miyaaloy na so qamat na giyoto i sii di manggolawla sa sold a masgit. Kagiya so qamat na aya pakaasal iyan na pthaloan na so manga taw sii ko masgit. Lagid o kagoris. Kagoris sii ko sambayang. Tagoan sa sap na kagogorisan na sii ko masa o Rasul, khapakay gorisan, na ino oto da gorisi. Na ito, lagid oto, ago lagid o pn a katagiro sa paramadali. Sii ko masa o Rasul, khapakay paramadali, na da iran paramadali ka mas kailangan iran makapkhaaloy sa hadith so manga sahaba na igira mikiyawatan to so sumiyujud siran na spng iran on so bangalay iran ka an siran di pkhaloy. So, niya lagid oto, na kna ba kagiya monopoon a da manggolawla sii ko Rasulullah na bid'ah na diri so inibtad ka on na kokoman. Lagid oto, ibarat oto a sampolan a so manga patakaran sii ko agama a ibebetad o manga ulama, na kna ba langon a taw na di on di sold, lagid iyan mambo miyatharo a aya pakaasal sii ko kapamasa, kakowa sa monapaat, kapamasa o kapasai na halal, go khapakay langon, na sii oto sii ko oriyan o katawi ngka sii ko manga pakaharaman sii ko Islam ka pira-pira i miyaneg tano, miyarayarayag a haram, na miyaaloy so sabaad ko pemaganad sii ko lagid o BJMC, giyangkaya manga pyramid scam, ago so manga ped san. Aya kailan o manga taw na halal, oriyan iyan na kna o ba sa halal ka haram oto a kakowa sa monapaat. Tig o Allah sii sa Qur'an, a dalil sa giyangkaya miyaaloy, tig iyan a, "Illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Inonta bo a kakhapakay a giyangkoto a kakhakowa ngka sii ko tamok o taw na makanggolalan sa kandagang a masosowa so miyamasa odi na so mipasa. Tig iyan, miyaaloy niyan man kagiya pn a so kadakl, tig iyan, o manga pipiya a kailangan dn odi na kapkhatarotop o kapagintaw na migay ron a law daparo sii ko Islam, so Islam sii ko manga kokoman iyan. Go da mabaloy a ba niyan siyaparan so manga taw sii sa giyangkaya kapasai, kapamasa o kapasa, inonta bo ba maadn so kabinasaan sii ko manosiya, sii ko agama niyan antaa ka so tamok iyan. Basta a giyangkaya totgitosan ka on. Ay, bnar a halal so langon-langon o kakowa sa monapaat. Ogaid na basta a so mon kiyakowa sa monapaat, kiyapamasa go kiyapasai na adn a kakhabinasai ko isa kiran. Malagid o so mindagang antaa ka so miyamasa sii ko tamok iyan antaa ka sii ko agama i kabinasaan, ibarat iyan na sii ko tamok na lagid o pipasaan ka so pamono, na kiyabinasaan iyan a ginawa niyan, a khapamaad siran sa rido na kiyaharaman ka mipasa. Pipasaan ka so wata sa rugby na miyakap-rugby na kiyaharaman ka ko kiyapasai ngka on. Ka kiyabinasaan iyan a lawas iyan. Odi na kabinasaan na so agama niyan, pipasaan ka sa gadget ka an matmbang, pipasaan ka sa mbarang-mbarang san a khatmbang skaniyan sii ko simba niyan sii ko Allah, na sa oras oto na kiyaharaman. Ino oto, so manga ulama sii sa Saudi, na basta Jumaat na da dn a tindalkan, basta a wakto sambayang, anda i kapagbangi ron na taman sa di pn kasambayangan na lalakban so langon-langon o manga tinda, intiro dn a Kingdom of Saudi Arabia na giyanan i mambebetad on. Inonta bo ba adn a sabap a kaalin iyan. Ogaid na miyatiyolog na giya dn i masosowa iyan. Ago na pd a manga ulama tig iran a sii bo sii ko kapapaligotan sa kandiyaman na aya on bo tabisn na da oto magaga giyangkoto a manga ulama ka tiyataman imanto na pkhaneg ta a mitataros dn oto ko oriyan o kiyapapangadi taro. Na pakakaharam iran o ba mamasa odi na pasa so padagang sa giyangkoto a oras a di manayaw a taw sa sambayang. Sii ko kapagbangi ron na close so langon-langon o tinda sii sa Saudi na taman sa di kasambayangan na di kalkan so manga tinda. Kagiya aya tarima iran on na mlagid sa kokoman so Jumaat ago giyangkoto a sii di manga wakto a khatmbang so taw. Ino inisapar o Allah sii sa Qur'an, tig iyan a, "Idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillah." Aya maikatalo rkano so sambayang a Jumaat na khasakasay kano, song kano sii ko tadmtadm sii ko Allah, maana pzambayang kano sa Jumaat. Wa dharul bay'a, go tagr niyo so kapasay. Haram. Itrg so kapasay. Na Aya sabap oto a kiyaaloy iran a kagiya kadisturbo so simba sii ko Allah, na piyakasold iran on so lima a wakto lagid o kiyaaloy ni Sheikh Uthaymin. Ago giyanan i pkhailay imanto, giya ipkhaolawla sa Saudi, an di ka pagbangi ron na taman sa di ka samaingan na di kalkaan so manga tinda. A makanggogonanao sa basta kagiya so kapamasa ago kapasai na pkatmbang sii ko kapapaliyogatan sa kandima, kagiya aya panarima o manga ulama Saudi ko kadaklan kiran, o inonta bo so salakaw i titindgn ko pd a manga imam, paliyogat so kandiyamong o mama na minirakes so manga taw a possible a khapakay a makadisturbo sii ko kapsambayang o manga kapapaliyogatan sa kandiyama. Na inaloy giyangkai rk sa kitab, kataya so manga sharat a kakhapakay. Pondodon a giyangkai a sharat, ago da miyakarn sii ko, da miyada pkabinasa sii ko kapamasa ago kapasai. Na giyoto pn a matero a halal ago khapakay so kakowai sa monapaat, kapamasa ago kapasa. Sa kataya so manga sharat a tanodi ngka ska pmakindg a pondodon a giyangkai a sharat. Na tig o manga ulama, idha tawaffarat ash-shurut wa imtana'atil mawani' sahhatil bay', sahhatil mu'amala. Aya maana niyan na igira miyatanto ron so manga sharat, nago miyapakada on so manga pkarn sii sa giyangkoto a kapkowai sa monapaat, na miyapakay so kapasai, miyapakay so kakowai sa monapaat. Tig iyan a pangnngkn ron a sharat na mabaloy so miyamasa ago so mipasa a masosoat siran. Kna ba mattgl. Kna ba miyatgl si miyamasa, kna ba miyatgl si mipasa, kna ba miyatgl. Da a ba on miyakatgl. Masosoat siran sii ko kiyapamasa ago kiyapasa o oman i isa kiran. Ikadowa a sharat na mabaloy si miyamasa ago si mipasa a jaizu tasarruf. Antonaa i bthowan sa jaizu tasarruf? Mapapakay so di niyan di kapakanggiragiray. So manga ulama na tlo a di iran sii di maana a poporon iran sii ko basta maaloy so di kapapakay a kapakanggiragiray na tlo a pipikirn iran on a masisipat a giyangkaya taw. Paganay ron na kiyabaligan. Paganay ron na adn a akal iyan. Adn a akal o di mamasa odi na di pasa. Poon ka pasai, poon ka pasa na da a akal iyan. Mamasa na da a akal iyan na di khapakay oto a kapasai. O mabinasa, na mabinasa iran na ska i kilid sii ko kiyapasai ngka o kiyapamasai ngka, kiyapamasa ngka sii ko adn a ptng iyan. Kiyabaligan a giyangkaya pamasaan ka. Inonta na adn a pkhaaloy a khapakay a sowatan na makapasa skaniyan sii ko manga iito. Na miyaaloy o manga ulama antonaa i ibebetad a patakaran sa khapakay a makanggiragiray, khapakay a makanggiragiray so wata sii ko kandagang a rushd mambo, so miyabot a giyangkoto a wata. Ibarat iyan, da kabaligi ogaid na so miyabot. Basta da sabot pn a sa pn i pkhakilid o na kabinasaan on. Na sii ko masa a di kiraot sa ba pkhipotol. Basta kiraot sa khipotol na di khapakay o ba ka pamasa sii ko wata a adn a lalag iyan ogaid na da kabaligi. Ikatlo a bthowan iran sa khapakay di makanggiragiray na so kirk ko tamok odi so kirk sii ko tamok odi na bigan sa lawd a paro a kanggiragirayan iyan ko tamok. A kirk ko tamok odi na kiyabgan sa lawd a paro a kanggiragirayan iyan sii ko tamok. Giyanan. Aya bthowan sa khapakay di nggiragiray a di tharoon o manga ulama na masisipat iyan a giyangkaya tlo a sipat, adn a akal iyan ago kiyabaligan go khapakatamok iyan so di niyan di nggiragirayin odi na mapaparoon rkaniyan a di niyan on di kanggiragiraya. Tig iyan sa aya khapakay, mlagid tig iyan o aya kiyanggiragirayan iyan on na kagiya tamok iran a giyangkoto a inipamasa iran odi na pipasa iran, odi na kiyabgan skaniyan sa lawd a paro a kapamasa niyan odi na kapasa niyan kagiya skaniyan na guardian. Aya maana niyan na skaniyan i mababaloy a di makanggiragiray sii ko tamok a giyangkaya wata. Ibarat iyan na miyatay so wata a ilo na adn a makasisiyap on, na so tamok iyan na mibabagak ki bapa iyan sa minsan, ibarat ka aya miyalamba a makambobol a guardian iyan, na so kapamasa niyan odi na kapasa niyan na mapapakay rkaniyan oto sii ko kamapiyaan a giyangkoto a tamok a giyangkoto a wata a ilo. Odi na adn a wakala, aya bthowan sa wakala na tig tano a katawkil, giyangkoto a kasaliyanti sii ko ibarat iyan na dagangan odi na kapamasa. Ibarat iyan na tig akn a, ibarat o manga sales lady, salesman, sasaliyantian iran so kirk o di iran di kapasa. Odi na adn a siyogo ka taw a tig a pamasaan ako ngka san na saliyanti oto, na pkhapakay oto. Giyoto i ikadowa. Paganay na mabaloy a masosoat so man i isa sii ko kiyapamasa odi na kiyapesa. Go giyangkaya miyamasa odi na mipesa na ikadowa na mapapakay kiran so kanggiragiray, pimanan tano a giyangkoto a kanggiragiray. Ikatlo na mabaloy so ipemasa ago piyamasa a katawan. Go da mapapadalem on a pakabiray a keekal so man i isa. Giya, mabaloy so ipemasa ago pipesa a katawan. Di kepakay o ba pamasaan so, di katawan antonaa i ngaran a giyangkai inipamasa niyan sa giyangkaya dagangan. Di kepakay o ba pamasaan so dagangan a di katawan. Di katawan. Ibarat iyan na di katawan, o. A pakasold siya. Igira ko na pkhailay ta sii ko manga tinda. Aden a tinda a tatagoon iyan so tinda niyan sa manga balon, odi na manga gitagitaan a matago ko sii ko manga number. Giyangkoto a manga number na komowa, mayad ka sa salad, ibarat odi na lima lad, na kowaan iyan on so number, na lekatan iyan na sadn sa mailay niyan on number a misosorat roo, na aya niyan kekowa sii ko kinanambaran roo a manga gitagitaan, odi na kasakom iyan on a manga balon, taman imanto na pkhailay ta sii ko manga tinda. Na lagid oto na di kepakay, haram oto. Kapesa iyo oto a haram. Kagiya so inipamasa on na katawan a dowa lad, ogaid na so piyamasa na di katawan o anda sa giyangkaya miyakadakedakel na miyakasold sa kandarmat na di oto kepakay. Di oto kepakay. Ago so manga petsa na manga sampol. Inisampolan o kay taman imanto na pkhailay sii ko manga taw, odi na sii ko manga sabaad ko, ped ko manga tinda, aden a lagid on aya. Na tanod on i manga oripen o Allah, haram anan, di anan kepakay a giyangkanan a lagid anan. Ka makasosold sa kandarmat. Odi na giyangkoto a sii sa cellphone ibarat, sii sa online. Initolad iyan so cellphone, na di katawan antonaa i cellphone. Ago miyailay na Nokia na di katawan o aya matago ron na 10 GB, so memory niyan na 1 GB, antaa ka aya so external hard disk, ano to ba? Memory niyan na, so RAM iyan na 1 GB, so memory niyan na 15, antaa ka 30, o antonaa san a manga, antonaa manga daya old, antaa andang, antaa ka bago, na basta lagid anan, di katawan mambo aya. Di mambo aya katawan. Na basta di katawan na di pen kepakay. Di pen kepakay. Kailangan na matendo iyan piyapiya giyangkaya pipesa niyan sa dagangan. Ped saya pen, pitharo iyan na mabaloy so kiyapesadai, aya kiyapesadaan iran, pipesadaan iran na sii ko manga betad a kepakay kena ba haram. Aya maana niyan na kena ba aya pipesaan iran na haram. Kena ba aya pikoon iran sa monapaat na haram. Sii ko pengapapakay. Aya den iyan sii maaloy a pegaloy o manga ulama sii ko ped a manga kitab a ipakapito iran nga sa maana niyan lima-lima ini na piyakasold iyan so ikanem ago ikalima sii ko ped a manga kitab. Aya den sii maaloy a kapito a pegaloy o ped a manga ulama na giyangkoto a so dagangan na an na gagang ka on so dagangan odi na so inipamasa ngka. So dagangan antaa ka so arga ipemasa ngka na aden a gagang ka sa kibegen ka on ko miyamasa. Odi na kibegen ka on a seka pemasa sii ko pirak a imbid ka. O ba pirak, odi na lagid o barter na kepakay pen oto a na ba pirak a inosar ka di pakasambisambiin a manga tamok. Na aden a kagagang ka on. Ka basta da gagang ka on, ibarat iyan a lagid o barter a tig iyan a piyamasa aken na da niyan men makowa so ipemasa niyan on. Na malo-maloloy siran roo. So aya mapiya na makowa niyan oto na tig iyan a piyamasa ko na giyoto ka ikowa niyan sa giyangkoto a inibarter on. Ped saya pen, na hiyaram pen na lini saya, oriyan a giyangkoto a kiyaaloy a lima sharat a tig iyan a so kasosoat o miyamasa odi na mipesa, so kabaloy o miyamasa ago mipesa sa kepakadizayn i manga giragiray, mabaloy so inipiyamasa odi na ipemasa a katawan, da a ba onga so donga sa akal, go kegaga o taw, giyoto i pagoman roo, kegaga o taw a kibegen iyan sii ko ipemasa niyan, go seka mambo mipesa na kibegen ka sii ko taw a pipesaan ka on. Kagiya aden a hadith a tig o Rasulullah, la tabi' ma laysa indak. Di kepakay, haram o ba ngka pesaa so di nga matatangan. Aya maana niyan ipanolad ka so manga cellphone igira, manga abaya igira, manga dagangan igira, na oriyan iyan na seka i miyag-post on sa online. Na di ngka oto matatangan ka so nga pengipolan o nga bo pemasaan na haram oto a kapesai. Kailangan na katanodan on aya. Ika Lima a inaloy niyan sii na giyangkaya mabaloy so kiyakowai sa monapaat, piphasadaan a halal a giyangkaya piphasadaan iran a kena ba aden sii miyaden sii ko haram. Tig a giyangkai rek sa kitab a haram, hiyaram o agama so kalangowan a kakowai sa monapaat a khabisi niyan so taw sii ko manga ipapaliyogat on. Giya isa a mibetad a patakaran a giyoto so, Allahu a'lam, panita ko Allah, so aden a kapaariyan na maped iran aya sa panagontaman iran a gira a maoma so Jumaat na saparan so kapapaliyogatan sa kapamasa, o mambo so manga wakto na opama ka ba aya tindegen tano na wajib so kandiyama, o manga kapapato tano na aya manga mama, na di siran khapakay o ba siran phasai, odi na ba siran mambo pamasaka. O mamasa siran na apiya pen miyakatengena siran na da oto masak na so da masak a pangenengken, piyamasa na so kapogosara on. Na tanodi ngka, oripen o Allah, a haram oto. So inengkaan tano ron aya a giyangkaya lagid aya ka madakel a phakasogok sa giyangkaya lagid aya miyamasa so taw, ibarat iyan na aya mabeger a tindeg ko manga ulama na giyangkaya kandiyamong na wajib. Kaila manga so Rasulullah na pitero iyan na amay ka matatago ka sii kiran na sambayang kano, a giyoto a ayat na sii oto minitoron sii ko salatul khawf, sambayang a aden a ikaalek na miyaalin so okit a kasambayang a para bo makandiyamong siran, a sii oto sa katidawa na initindeg den so kasambayang sa kandiyama, na makagogonaw sa paliyogat so kandiyama. Na opama ka aya makorik na paliyogat so kandiyama, na di khapakay o ba so mama a kapapaliyogatan sa kandiyama a da a ba sangkoto a di niyan kapakapsambayang sa masgit a pakandiyama na ba ngka phasai ka phasan ka na kiyaharaman ka miphasa, na ska mambo mimasa na kiyaharaman ka mambo na di kano di kowai sa monapaat a haram. Batiya pen inaloy niyan manga alang aya go pekaren sii ko kapesai kapamasa na makasoled so dowa mikowai sa monapaat, odi na so isa kiran sii ko haram. Giyangkoto a miyaaloy ron sa mona, na ba aya kipikowaan iran a monapaat na ba haram ka. Basta a so isa kiran na pekasoled sii ko haram, ibarat iyan na sii giraw na kena ba haram on na sii giyoto na kiyaharaman. Na di oto kepakay. Odi na siran na dowa i kiyaharaman, na di oto pen kepakay. Go inisapar o Islam, katii so panadoingon ka, aya pakaasal sii ko kakowai sa monapaat, kandagang, kapamasa, kapamagapina, kapamagwakila, ka tombotombok, ago so manga ped san a halal, ogaid na di on iyan matago, basta matago ron iyan na haram oto. Na o haram na di kesak, na o di kesak na pekenga sa haram. Tig o Rasulullah, makorik oto, amay ka haram no agama so giyangkoto a nganin, na haram mambo so arga iyan. Lagid o kiyatero o Rasulullah. Tig iyan sii haram so kasorong sa akal sii ko manga klasi niyan. Mana kasorong iyan sa akal sii ko ped ka sii ko langon o manga klasi niyan. Ibarat iyan a langon sii a klasi niyan na piyagmaa ka so manga pawing iyan. Ibarat iyan na ibarat o ba trak na kagiya ibarat na o pesaan ka giyangkoto a trak na mailay ron a karorompakan na mas barato. Na kinowa ngka on, na piyakalakat, pipiya ka, na pinintal ka, na piyagmaa ka. Na giyoto na haram oto. Na madodosa ka roo sa giyangkoto a kiyanggalebeka ngka roo. Odi na pipiyapiyaan ka giyangkaya nganin, nganin o na ba ngka piyapiya, ka tiyagoan ka sa manga, noto ba, manga artis o trak kagiya an mapiya a kailaya on. Ka pinikira, mabalo tayo na lagid iyan a isa dn a main nga kena, painta ka, wallah, Allahu a'lam, na giya sabota kano na di mapiya giyangkaya psoon o sabaad goni, isa dn da inisiksa o Allah sii ko manga taw sa padiyan a lalaitan so padagangan iyan sa lait a samida. Na mailing a so ditar na miyapiyapiya paras, na makaliyo ka ron na salakaw i paras. Lagid iyan a giyangkaya mimbaloy a adat o manga padagang sa bakas, sa ilalait on a marigan. Aya kailing a sii ko bakas na miyapiyapiya. Di ko saboten oto na oto i sabap a kapeliti ron sa mariga. Ogaid na aya kailay taw na ino pen oto ran mariga kan mapiya a kailay on. Na ba bo so padagang pemasa na di niyan ngataw na iwiten iyan sii ko maliwanag ka mailay niyan a mapiya odi. Na giyoto na lagid oto na di oto mapiya, kagiya pepakagmaon ka a sipat. Ibarat so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa na somiyong sa padiyan na giniraw niyan so didalem o giyangkoto a dagangan na mawasa bes. Na tig o Rasulullah, "Man ghashshana falaysa minna." Sa pesorong ami sa akal a di rkami ped. Maana niyan na min kaba'iri dhunub, mala a kadosaan sii ko Allah giyangkoto a lagid oto. Aya tig iyan a mapiya na tampar angka sa poon so mawasa on. Di giya tatampar na ka sii ko sababa so marata on. Lagid a giya manga padagang a seda. tabisog, manga pipiya on na, ilay nga na, tiyambaren sa liyo, na so manga pipiya sii ko sed, na ilay nga so didalem iyan a minibobor so manga tinai niyan, sabap sa miyati sed, makaoma sa walay na penggeteleng on a giya di mapiya bes a sed. Na giyanan a kina, so manga padagang a di sa di nggolawla na miyakalaba ka ki, ogaid na miyalapis ka sii sa alongan a maori ka, kasiksaan ka sa alongan a maori ka, go pekakn ka so pamilya nga sa haram. Haram man oto a giyangkoto a lagid oto. Titero on a tig a miyakadowa gawii aya. Na opama san, alhamdulillah, odi na opama san na miyaaloy sa hadith a so di tero sa benar na fihi barakah. Na barakah a mapapadalem on. So aki so Allah i pembegay sa rizki, na aya mapiya na ba den di tero a so galebek, betad ka. O, kedosa ka, kedosa ka na miyapakakan ka so pamilya ngka sa haram. Na di oto kapakay o ba ngka pakagemawa so manga sipat a kena ba bes matatago sa giyangkai a pipesang ka. Na sabap san, na tiyanto o agama so giyangkoto a kapakambaya sii ko miyakal. Malagid o aya miyakal na so miyamasa, antaa ka so mipesa, na adn a kapakambaya iyan, adn a kapakambaya iyan. Oto na khiyarul aib, kapakambaya sii ko adn a miyadn a aib, pawing, odi na kapakambaya sii ko, ano oto ba, najis, na maana na sorongan sa kiyapakalaan sa rega, adn a manga minibtad san a manga kapakambaya, kapakay maaloy saya bo a giyangkoto a inibegay a lawda paro a kapakambaya. Lagid o tig iyan a tiyanto niyan sii ko khiyarul majlis, sii ko darpa so kapakambaya. Ibarat iyan, adn a miyailay akn a pkhatosan akn a tinda. Soti so Allah, toroon tano o Allah na toroon o Allah siran. Isosorat iyan sii ko tinda niyan na sa mabodot ka on na di khapakay o ba ngka on pakasoya mapemasa nga den. Na giyoto na miyasopak iyan so sarat a kapakambaya o pemasa. Ka aya pakaasal sii ko taw, na da kano pen makambelag na khapakay a ikasoy niyan so dagangan a piyamasan iyan. Ska mambo miyamasa, na adn a pawir ka, ska miyamasa na adn a ibegay rka o agama Islam a kikasoy nga so piyamasa nga. Ska mambo a mipesa na khapakay a tharoon ka ko miyamasa, di ko rka kipesaan. Sa giyangkoto a da niyo kapakambelag ka ibebegay anan o lawda paro Islam. Pito timan a kapakambaya a pagaloyn o manga ulama a makambabaya on so taw sa giyangkoto a miyangaloy. Aya oto a khiyaru shart, aya maana khiyaru shart, kapakambaya sii sa giyangkoto a sarat a inibegay nga lawda paro. Ibarat iyan na bes 10, sa olan imanto, na o da binasa on, na di nga kikasoy so cellphone. O adn a binasa on, na kikasoy nga rakn, sambiyan ko rka, odi na prepare nga o ba adn a mabinasa on. Na kapakambaya oto sa oras. Sa sarat oto. Odi na, o adn a mato na ka on a paawing na kikasoy nga rakn. Na sarat oto. Na khapakay oto a kapakambaya. Na ibebegay oto a lawda paro o Islam a giyangkoto a lagid oto. Na o pakadaan ka oto a kena ba aya miyakada on na so miyamasa ago so mipesa na di khapakay. O ba khategel so isa kiran, na di khapakay o ba pakada a giyangkoto a manga sarat. Tanodi niyo manga oripen o Allah, ino so Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ikadowa miyadato sii ko oriyan o Rasulullah, pitharo iyan a sa di matao ko kokoman sii ko agama na ba psong sa giyangkaya padiyan ami na ba on indagang. Kagiya khapakay na masogok iyan a manga haram, na di oto mapiya sii ko padiyan o agama Islam. Ka ino aya paroa o lawda paro o Islam a giyangkaya adn a manga kapakambaya, kagiya iptento sii ko kapakada sii ko kasorong sa akal, kapagakala sii ko ped, kapagoteka sii ko ped, na anon oto mada. Go inisapar o agama Islam a giyangkoto a kapengalawa sii ko manga padagang a poon sa inged. Basta giyangkoto a padagang na di niyan katawan i arga iyan sa padiyan, na di khapakay o ba pagalawa. Haram o ba siran pagalawa. Hadis, miyaaloy pitharo o Rasulullah, tig iyan a, "La talaqqaw rukban," ba niyo pengalawa so manga taga bokid a pakaoma sii sa padiyan, a di iran mirasampay roo sa padiyan, a katokawan iran i arga iyan a mapesa iran sii ko di kapesa iron sii sa padiyan. Sa kamoto pen na inisapar o Islam a giyangkoto a najis. Aya mdoon sa najis na giyangkoto a miyamasa so miyamasa, na si mipesa na pitharo iyan a 100 na miyakaoma a, di kiya sakn, sakn i pesa ingka on, na masang ko rka 120. Na tig mambo giya pemasa, ba nbsar iyan mapiya. Na ipamasang ko 120. Gomiraw man a giyangkoto a miyakaoma a, di kiya sakn bo dn i mamasang 150. Na kena ba piyor a pemasa a giyangkaya mama a pegomanan iyan so arga, na giyanan a haram mambo aya a lagid aya a betad. Paninta ko Allah a pekesabotan tano a giyangkai a manga kokoman. Tig iyan a kirek sa kitab, so tig iyan so manga kapesada na pekebinasa tig iyan ago di ketarima, amay ka mada on so manga sharat a giyangkanan a miyangaaloy a manga sharat. Di inaloy niyan a lima, a o ba den tetowan a kepakay a mapito sii ko ped a manga tindeg o manga ulama. Basta giyangkaya sharat na mada aya sii ko kiyakowai sa monapaat, kagiya bebetad aya patakaran o Islam. A sharat aya, basta da on aya, na binasa so kiyakowai sa tamok, kiyapamasaodi na kiyapesa. Paganay a sharat na masosowaci miyamasa ago si mipesa. Mabaloy si mipesa ago miyamasa a kepakay a ngiragiray siran. Ikatlo, na mabaloy so ipemasa ago inipamasa a katawan go kegaga mibegay o taw a giyangkoto a pesaan iyan odi na pemasaan iyan. Ikapat na mabaloy a giyangkai a kiyakowai sa monapaat, giyangkai a kiyapesada sa kena ba siran miyatago sii ko manga betad a manga haram. Giya sa kirek sa kitab na ibo inaloy niyan on na patpat. Minonta na so manga ulama na aya kalilidon na ko manga ped a manga kitab na pito a pegaloyn iran. Go maaden so manga alang sii ko kapesai. Giyangkoto a miyaaloy roo. Giyangkoto a miyaaloy roo a basta na kapangakal on na haram so kiyapesai iran. Adn a kasorong on sa akal, haram so kiyapesai iran. Pekeharaman a so miyamasa amay ka sekaniyan i somiyorong sa akal. Odi na pekeharaman a so mipesa amay ka sekaniyan i somiyorong sa akal. Na di nan kepakay, mana piyamagakalan iyan a kapitero a mapiya giya, na di nan kepakay sii ko Islam. Sii pen sii ko Islam na aden a mbotoon sa khiyaru takhbir thaman. Kapakambaya sii ko kapegadi katero sii ko arga. Aya na peketoon a pad nga bo kaya kapital iyan na 100. Na oriyan iyan na makatokobes na kena ba kapital iyan na 100. Na bisa kapital iyan na 90, 80 na kiyatokawan oto na, katokawan oto na, na kabenar o miyamasa. O mawit siran sa qada, mawit siran sa kokoman, na adn a kabenar a giyangkoto a miyakiyasorongan sa akal. Na ped sa miyamkalala tig iyan a alang sii ko kakowai sa monapaat, kandagang odi na kapamasa na ba makasoled sii ko kapesada a riba. Sa inaloy niyan a telo saya so riba. Di kalayon so manga ulama na pegaloy na dowa. Ribal bay' ago ribal bay', buyu', ago ribal qard, qurud. Aya maana niyan a ribal bay' na so kiyariba a kapriba sii ko kandagang, ikadowa na kapriba sii ko kapagotang. So pagaloy niyan a giyangkoto a riba a kapamasa na kataya tig iyan a so riba a kapelebiya, kapriba a kapelebiya. Na giyangkai a inaloy niyan na basta a di on maaden a giyangkai a dowa sharat a kaaloy ron na kapriba aya. Ibarat iyan na pipesang ka so marges sii ko lagid iyan a marges, na pon di makapelagid sa arga, kala ago di makatengana, ibarat iyan na aden a marges aken a inipiin, na adn a marges i Muhammad, Young Master. 25 kilos a Young Master na 50 kilos a inipiin. Na pipesa aken on oto, na giyangkoto a oras na miyakatengana kami, ogaid na kagiya melagid a langon marges, na 2 ka kilo, 25 ka kilo so Young Master, kagiya mapiya a marges, na 50 ka kilo so yon inipiin na haram aya ka kapriba aya, kapriba aya a lagid aya. Lagid iyan a so bolawan. 1 ka gramos a bolawan na bago na pipesa sii ko 1 ka gram, 2 ka gramos a bolawan na andang na kapriba pen aya. Na dowa klasi a pekhadoon a kapriba. Kapriba sii ko kiyapakapelebi, odi na kapriba sii ko kapagotanga. Ka di khapakay o ba siran makapagotanga, a ibarat iyan na marges, na imbayad iyan, na lagid iyan a marges, na ba den a sa dowa gawii, na o roo mo kibegay, na di pen oto khapakay, di pen oto khapakay, kailangan na ma-cash. Odi na tharoon iyan na imbayad iyan na pirak, ka o pembayad iyan na lagid iyan a marges, na di pen khapakay. Inaloy niyan siya so kilo, ago pkhakilo, giyoto i inaloy akn rkano a so silver ago so bolawan. Na basta da on a giyangkaya sharat a kaaloy a dowa na riba oto. Giyangkoto a mabaloy so inasad ago kinilo a melagid. Ago mabaloy a miyakatengana ka basta da siran makatengana na kapriba pen oto. Sa riba na siya i mbtoron, pagaloy niyan siya bo. Walihada, giyoto man tig iyan i inisapar tig iyan so muzabana. Aya muzabana na giyoto so kapsaa sii ko onga sii ko kayo a tamr, sa aya inipamasa on na tamr a miyagango. Di khapakay, inonta bo sii ko araya. Khaosay bo iyan, insha Allah, giyanan a mbtowan iyan sa araya khapakay ron so lagid anan. Di khapakay pn, inaloy niyan saya so muhaqalah, antonaa i muhaqalah, so kapsaa sii ko piyamola a tomiga sa giyangkoto a piyamola ibarat o ilaw sii ko kayo niyan, sa lagid iyan, ibarat iyan a margasa a miyaagagd, margasa dn a margasa a miyabaloy, na inipamasa niyan a giyangkaya ilaw, na di pn khapakay on, ta bo mitakes on so araya, imtoron a araya, adn a kapkhapakay niyan. Inggaino oto, kagiya di katawan so kapakaplagid. Di nga katawan o kiyapantag on a giyangkaya matago sa giyangkaya manga da pn marebes, da pn makowa on a pamomolaan, na ba mbida malagid o giyangkaya sisa. Inaloy niyan sii pn a riba nasi'ah, giyangkaya riba nasi'ah na giyangkoto a miyaaloy roo a so kinilo, so inasad na pipasa sii ko kna ba niyan lagid, odi na apiya niyan lagid na kna ba bd makatetangana. Na ba bd miyakatetangana, riba nasi'ah oto. Sangkoto so kilo ago so pkhakilo, ibarat iyan a bolawan, na pmasaan ka a pirak, na di khapakay o ba di niyan mikas, mapakatangana ka sangkoto di raman kapakambala. Ibarat iyan a amay bo ka rakn ibgay so bayad iyan, na di oto khapakay, ka kapriba pn oto, imbtoron a riba nasi'ah a imbtoron. Na tig iyan a sharat iyan a kailangan na makatangana siran. Wa ashaddu anwa'i hadha, tig iyan a miyaka taratarata san tig iyan a klasi niyan a giyangkoto tig iyan a kapasaan ka sa dagangan sii sa otang sii ko ginawa a kimbidi ron na sii ko pkhori, a mlagid tig iyan o marayag antaa ka inisorong sa akal. Ka o tig iyan o inikiyasorong sa akal na khatago sii ko taw sii ko kapagotang ibarat, ka isorong sa akal, an makapagotang siran na di pn khapakay. Ay, inaloy niyan sii a pd a kapriba, na giya so kapriba 5-6, 5-7, 5-10 ibarat. Miyagotang ka sa 100,000, na bidan a 120,000 sii ko saolan. Na riba oto na haram pn oto a kapagotang. Tig iyan a so kapriba a kapagotangan na giyoto tig iyan so kapagotang a giya man tig iyan a miyakapiyapiya sii ko manga piyapiya a kambebegay sa laod a paro. Ago o kakowa sa monapaat a mapiya ago kapakalebod sii ko salakaw ron. Na basta tig iyan na syaratan sa sambi, odi na syaratan sa kamapiyaan a makaliliyo sa giyangkoto a dapat a kowaan iran a monapaat na mimbaloy a badal a sambi, na langon tig iyan a piyagotang a adn a miyakowa on a gona na riba oto. Ibarat iyan, aya bo a kiyakapagotang iyan ka rka na so lopa ka na isanda ka rakn. Na inosar ka so lopa iyan. Na so kiyaosar angka on na pagosar, pagosar na ka, di nga di nggonaan, na oriyan iyan na so pirak ka na sisir ka niyan, na da on makabayad so kapagosar angka on na kapriba oto, kapriba oto. Ibarat iyan, na inisanda ka so cellphone, na ka misanda ka na bigan ka sa 1,000, na so cellphone na ska a siyandaan on na pagosar na ka na kapriba pn oto. Kapriba pn oto a isa na di main ngka o sabaad ko sabaad. Pd pn a kapriba di main ngka o manga taw, na giyangkoto a initompok ka so tamok ka sii ko salakaw. Na oriyan o kinitompok ka on na oman saolan na pkalabaan o padagang. Papaliyogatan ka ska a tomiyompok sa tamok sii ko dindagang sa oman saolan na pakalabaan iyan sa 1,000 na kapriba pn a kiyanan, manga oripn o Allah, tano di niwaya ka mataan ko madakl a pkndg ta lagid iyan a kapriba pn anan. Kapriba pn anan. Na main a so masa na ka a di ka di makakawiyagan sa halal na haram bs a giyangkaya di nga di kawiyagan. Mamana, haram a giyangkoto a ba rka inisanda, so inisanda na ba nga inosar. Haram oto. Ka riba oto, kapriba. Na taniyo, aya pkhailay sa hadis na lagid o siyariyan ka sii na ka sii ko di nga on di kakowai sa monapaat a giyangkaya lagid aya a kakowai sa riba. Lagid aya a kakowai sa tamok. Riba pn a giyangkoto a initompok so tamok. Initompok so tamok, na oriyan iyan na oman saolan na pkalabaan o malapis na da malapis so tamok iyan ka kowaan iyan ko taw. Lagid angkaya miyanggolawla sa ground zero a miyalapis so taw. Mitomiyompok na kagiya ka siya tompokan on na miyabinasa langon o tamok iyan na pskatan ka pn, na anda so pirak iyan a bgi ka rka. Na giyangkanan a lagid anan na kapriba pn a kiya di main ngka o manga taw. Ka aya patot na sii ko katombotombok a pngadian tano sa boya sa giyangkai di tano. Pagosayin tano a tombotombok siran, na sii ko kaptombotombok iran na manga sarat a khaaloy, insha Allah, a kapkhapakay niyan. Balasan kano o Allah sii ko kiyapamamakineg iyo sa giyangkaya mapiya a kapkhagabigabi niyan. Di mapipinda so kapkhapanalamat tano sii ko Allah, sii ko manga limo i rarak tano, siyap tano niyan sa giyangkaya sakit a so masamblay, so dn so manga pamilya tano, so dn so manga Muslim, so langon, so dn so taw sa doniya. Na siyapn on o Allah, pakatalingoma niyan so bolong iyan, panalamatan tano so pkhasabapan sa di tano sii di kapapakinega sa giyangkaya radio tano a 95.5 Cool FM, giyangkaya gobernor, giyangkaya babaloy niyan a general manager a si Bay Hariza Diyong Alonto, giyangkoto a chief technician iran saya, si Ranol Intong, giyangkaya pkhasabapan sa di tano iran di kapagopiritoran, si Larry, ago si RJ. Balasan siran o Allah sa makowa iran so mapiya a mapipikir iran, go tawfiqan siran o Allah sii ko Islam. Ba ko skano dn msalama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.